Chini sinimung kaisa si Tripura hani Tripuri. Chini sinimung kaisa si Tripura hani Tripuri. ST hi chwngno ta ringdi, Tripuri hwnwi ringsidi. Tribal hwnwi ta ringdi, Tripuri hwnwi ringsidi. Bwmwng le chini naikhwlai buini, nukma de pherlang chini. Bwmwng le chini naikhwlai buini, nukma de pherlang chini. Swlai pai bai kha bwmwng bai bwthai, swlai pai bai kha bwmwng bai bwthai. Hai khe de chwng ba komorna kwlai, hai khe de chwng ba komorna kwlai. Chini sinimung kaisa si Tripura hani Tripuri. ST. Kamal Koloi, chini Honorable EM Rajesh Tripura, tei bo chini MDC borom gwnang Ganesh Debbarma, chini ex EM borom gwnang Chandrodoi Rupini, tei bo chini YTF ni leaders rok, TWF ni leaders rok, o amchaini joto takhuk tei bukhuk songno hamjakma rwui, tini chwng chikontoni bisingtwi phano chwng Maharaja Bir Bikram thwimani salno chwng palai laikha, tabuk bai 76 year kaui thangkha chini Maharaja Bir Bikram thwimani. Chwng ek somoio omo hai wngwi thangkha, chini raja Maharaja rokno chwng haya mangno sajakmani khwnaui phaikha. Chini Maharaja rok achaimani, thwimani bono chwng ek somoio paui thangkha. Chwng ADC haphang phaimani yagulo chwng chini ADC o Maharaja Bir Bikram achaimani salo chwng holiday bo declare khaikha. Tei omo hai khe chwng thwimani salo bo chwng thangnai bosorogo chikon tei khe phano palaikha. Phainai salo bo chwng palainani nangnai, palailainai. Tani khe chwng chini sinimung, chini Maharaja bai se. Chwng jotono salai tongo, 184 jona raja Maharaja chini Tripura hao sason khaiwi thangkha. Omo bai se chwng chini ha hwnwi aswk gorbo khaiwi, proud khaiwi chwng gosiwi tongmani. Ek somoio chwng paui thangkha je chini raja rokno, Karl Marx ni jonom din palaiwi, Lenin ni jonom din palaiwi, teibo kwbangma phatar haste ni ba biswo ni Mahapurush rokno chini haste o force khaiwi chwngno sirojak kha, palai rojak kha, omo hai wngwi thangkha. Phiyaba chwng tabuk history no chwng revive khaiwani nangnai. Tei waisa chwng kiphilwi tobonani nangnai chini Maharaja Pradyot Kishore ni netritwe chwng tabuk chini laibuma no haini hai kiphilwi tobolainani bagwi chwng saktharlai tongo, success wngnai chwng asa khlaiwi. Tani hinkhe chwng puila o chwng chini sinimung no sigrani nango. Tini chwng Maharaja Bir Bikram no siniliya. Boni amolo chwng Tripura haste bwswk develop wngni tongmani wngkha. Aphuru jorao somosamoyik kalo chini Tripura Bharat borshoni jotoni sai develop kuk omo hai khe agaui tongmani. Chini Maharaja Bir Bikram modern architecture hwnwi hwnjago. Agartala ni pura sohor boni design khlaiwi, road ni design khlaiwi, omo hai khe khai thangmani. Boni amolo school sara Tripura o je school tongmani somosamoyik kalo Bharatborsoni kuno hasteo omo hai school kwrwi. Chini Tiprasa lukurokno lekha phwrwngnani bagwi, sikha bebosthano unnoyon khainani bagwi a jorao se 200 ni sai kwbang, Maharaja Bir Bikramni amolo se sohor oncholo 200 ni sai school kwbang. Chini Maharaja Bir Bikramni amolo chaita airport tongmani. Tini chwng kaisa se airport nuksio, Maharaja Bir Bikram Airport hin tabok nukmani. Tei tinta kwmaui thangkha. Tini chini Maharaja Bir Bikram teksa kwdwk thangkha hinkhe, bo daitino chwraio no thwiwi thangkha, 39 bosoro no. Bo jodi tei 20 bosor ba 30 bosor thangkha hinkhe, tini chini Tiprasani lukurok tabo hai jwngjalo ma tongglak khamung. Boni uansukmung, boni nahormung, boni Tiprasano rokha khainani, develop khainani boni uansukmung. Je Maharaja chini Poncho Tripuri ni hi reserve khai kwlangmani, o jagao phatar hasteni kuno lukurokno tongthai ma roya hai hwnwi roi kwlangmani. Tini boni ideology bai ADC wngkha. Tini ADC chini Tiprasani bagwi swnajak kha. Phiyaba chwng je Bharatni Songbidhanni mutabek tini ma thai tongmani rok maya wngwi tongo. O jorao chwng hasteni joto lukurok silaimani nango, buchilaimani nango. Puilao chwng chini sinimungno ma sinigranai, boni pore chwng proud feel ma khainai. Tei chwng chini rights no kiphilwi nanani bagwi Maharaja Bir Bikramni ideology no chwng swrwngwi thanglainai. Hwnkhe ang joto lukurokno haino hai koboknani muchungo, phaidi chwng chini sinimungno teibo phuarlainai. Aswk sawino jotono hambai, khulumbai kha.